Hi, is me Molly, agus inniu bím sa tarins picture das sa bhád. Tá sé an siimplí, seo an méid atá tasta wet. Pápéir, Peán Louis. Dahanna, is féidir cibí dahanna tá ad sa mála a úsáid. Linn, dús fád a Peán Louis, agus tarin tríantán mór don seo. Tá trí híomh ar tríantán, a héan, a dó, a trí. Inis taring bun an bháid, taring líne díreach faoin seo, an sin taring línte cuartha ar na taobhanna, líne a bháin eile in sin iníochtar. Tarniú muid líne áda le taobhan tó, ionas gur féidir leis crocha. Cuir muid an bád ag seo le trasna na donta, tar an línte cuartha faoi an mád, chun tanta a chrathú. An ratusa riamh ar bhád, bhí mise ar bhád hána, agus tá an bád seo beaganíon cosú leis. Inis tar an circail sa spéid. Measú céir atá a tharint an? Sin é, an ghrian. Agus chuir má scamil sa spéid chomá. Caithfidh muid an bád a rathú inis. Bé rins dahanna in núsáid amsa sílam, gorum don áirige, dá buí den ghrian, agus dá oraiste don bhád. Inis an timlíne. Tá muid ré, nach bhfuil a bád seo gulánta ar fad. Bhain me sé an tainmhas bheitsa na alína libhse, agus tá súlan go bhain sibse tainmhas freisin.